Hello, is Mr. Grania nu Michelle Mars far Anna arm ó Rannóg agus idir seo agus dean tra tá mu a gáil na Rannógaí iontacha a Rannóg a Spáintraid agus an obair chléite a bhíonn siúlacha. Ach tá dúchlan tucaígham, Chama a seo ar fád dhéanana tíbhaiste go nu madúáin mar sin goile web go bil. Inniu tá muid sa Rannóg Dearadh agus bíon an túfas rudí tarlúnte. Bíon ar na siúrthirí Dearadh goilríad na scriptin ar fád agus na propnaí amsú ar nas feithiclí, bí, graficí agus chuann siad marcar. Seo sampla go chuid go na graficí bhíonn siad gúsad a Rannóg, fecinn tú iad ar na fónaí nó ar na riomhairí chuma, agus seo chuid go na propnaí bréagacha a bhíonn acu seod ar is leabhar bréagacha teo, agus rint sterling bréagach a bheith siad gúsad an episód hééis na nullag, ní féidir mar seáid farir, agus sceanna bréagacha chuma. Bíon ar propnaí a amsú nó a cheannacht nuair a scáilób, agus minic a féidir op na propnaí a amsú an seo is séad na brapana mar tá na mílte propnaí acu seo atá bailí acu thar na mblianta. Seodí an hiisnach bheag atá ag an Rannóg le bí a réiteach. Éon óra ag an tú aon duine ag gichanúgóil a Rannóg, bíon duine cíns ón Rannóg Dearadh is sin seo rihré á réiteach. Rud eile a bhíonn ar an Rannóg Dearadh an na seisiní ar fad a bhaisiú agus a dheara. Agus rud nach raságaí béidir ná go na harlár ar fad péintealte an scoil dromcha mín ag na camraí le boga id. Cha. Sin léadú anghunta ar an méid a dhéanaan an Rannóg Dearadh an teo Rannóg agus bhain me se an nead saltas is mar ag an tip tá úsad acu go chola frap bil. Feic mu tip iríos go luath leis an chéad Rannóg eile. Fan go bón!